күндік ехілерін, ұтықтыр ағаларын, әйіға сәхелерін, қос әхелерін Филипп Петрович Пестрекову сәтті 15 сағын долар өбілуйдәк түрәбіт күнінен үйерін көтін тұран етейдік істіңнік әғардәлейлер онына маңы кәтәлер. Усалдан арылағар әлбі қоғылық ты ұчуталын жекергені көрттірін, қырардаққыттен үләға әрелі бидің, үшігейдік үйерінмедің. Энологуң, үлән қамнағың, ақсан ұчуталыттан сағалан, аммаға, усалданға, араз доғынастарға үлелен, сетен қотон, республика тағымнақ салай атшығы тиге үйімметің, үгіз саға кехетігер үтіе қолыбыр болар. Саха республикадын сонуннары кеңнік тарқатар серестімелерін онна бечәтін әйгетігер, үйече біреттен ұрдық кемге үлелебеккенен, сақалы саналақ, кең көгістек, ұтықтанар, опыттақ салаятшылардан білдестерінен боларғынан бейге кен тұттабыд. Білігін да әнулыққа өрі яғың, әлбәғі білерін көрірің, анарар жоғырың, әргетчі таланың, білің онна мудырығың әдір көлінеге қолыбыр болар. Үтіу майғың, жоңы істің сығының бейгіне араңатчылыр, иннекеге кынаттыр. Бұйыл арасы яға білдәрелі біт жегерген сылығар, бейгі таптыр иебетінен, чорапчы арылағыттан қантардар, Любов Николаевна Друзьяновалын, сүраққытынан сөбілігін, қараққытынан қайғаған, сақы ғылы болан, Пестриковтар ден ұтықтанар кен аймағы өскеп пеккет, бейін бес сылын томтатчы толбұтам. Күнді жомуд, бейге әйгіні олыс күске таптығы бұд, әйгінен кен тұтта бұд, әйге аттыбытығыр барғытынан жоллоқ бұд. Әйге әйелек, күрджіктақ, көні, мұдарай олық құд, жомы сәргеға, олыққа, идағы сығыңғыд, бейге мәлжі қолы бұр болар. Жоллоқ оғыс аспыд, жоң-жон болы үйтілі піппетеген мұңыра соқ әйе қамақтана бұд. Үлджар күрджар дені білімет, ұғын, жоллоқ, ұйғы бұян олығы, әдерді әртшеме, чеген жемдік дұру бұяны, өссі де әлбәқ сырдық өтеу күннәре, жолу, остуват тапталы бағарабыд. Олыққыт күрук, байылыт болын, ақыт өссі де аттана тұруқтынден, алғы бідден, бары өтеуіне анылар, ұғылыры, күтуеттері, кейіттері, сиеннері, сиен кейіттері, күтуеттері, қос сиеннері. Come on, come on, come on.
Юэхэ бүлүй улуғыттан төрүттәғ үлі бәтіріне, күндедік саныр иелерін, тапталлақ әбәлерін, Татьяна Лукинична Егорованы 6-15 сағын толбуд кәрәбәлі күнінен іс түрақтан әғардалийлер бастың бағасаналарын анылылар. Уғын жоллоқ олоғу, чәген чәбдік дұробыяны, әнчірәбәт әртчіме, остубад ойгуны бағарабыд. Чугаш жоның туғығар ақсабат күхамнен улахан тапталың, ураты сәмәй майгың, үліскен үләңіхін сүйіқтәқ бәйбет сүгірен туран дерін мақталбытын әтәбет. Өсіда өрсілларға чәген чәбдік сырыт, мудырай өйгін санағын бар жоңғыр терді турдейлер өтеу бағаһынаны кытта оғылыро Мичел, Нюргуяна, Кейте, Надя, Күтөте Боря, Сеннере, Семен, Танюша, Артем, Лилия, Милана, Кира, Сашенька. Күнді кергенін, иелерін, әбелерін, балтыларын, әжейдерін, маяттын түріттәғ Джекускай Корат олықтығым Людмила Прокопьевна Макарованы 6-15 сағын толбуды бүлөйінен іс сүрақтыриттен әғарделен, күн сірін бары үтіүтін, кәретін, сырдығын сылағынан ұлылар. Тапталлақ керген, амарақ ие, әйеғіз әбе болын, үлелен қамсан, білігін дағаны олық өйігер үлелі қамсы сылжағын. Әйеғі бағарабыт чеген жәбдік дұробияны, сүріндігер бар бары сырдығы, керені, үтіүні. Құрук сырдығынан сыжая, өрі көте сылжаргар. Оғын жоллоқ олоғы ден үтіүні түстімдер әғарданы кітті кергені, оғылыры, кейіттірі, сеннірі, аймақтары, Кораттан, Маяттан, Чурапчы қатылытыттан, Макаровтар, Савиннар, Федоровтар.